Angbo da basino basigala kha angit ni duita nosto honi doctor sabo ani bukudu ko botu khlai tongba khade herbo sajbo kosto dialysis khaimni bo noi at bar kai tongkha hambia mutero naro khairok liya da chungno asungni bagui munsu jona mono hoya ka chakhamu bsa butui manui bsa sikla songno nai tongkha tabukse amhai khalai hungka norok ba chungno ba tangkhani na amhai ki matai rok ba chungno ba ki banugri nya hoka ki nono ke tabuk tam khlaina hinto tabuk to dialysis pang no khaini sabta dialysis khaini bagui tabuk rang nang tokta sung thanani bagui koidin ma khlai sabtabo dui barok thana nang na cha protek thangpurung brum busuro rang bai sung to hasal ba bayu asak bayu honi chong asak hijab khaije ya tabo bayu ta waisa bono jibu tlangai dialysis khainen ko busuro thang dino 4000 hai thangta gari bara bai ko bai bithirok pai waisa tlang kan 4000 bai na bithirok pai me bai dialysis khaimani tai gari bara khorosta kom bai ki choli chonglai amon ta kri khaba thang mayang da lasi meng da gamun lukon thani joba jona ta an busabaya gangna musungya ang thanya musungya ang dialysis khanya ni bagai rang kering tongkha lokoro kisa soba jaba de ano an Google Pay number angka 9366070951 ano kisa soba jaba di ano kisa 5 nai bai jaba di asungno an parang hangke nareyong khamar para elaka hangke yang zompui sini para phanya hangke yang paramte phaimano yang zompui tyo phaimano pula oni no matam babom hiking mani pula hangke mukhang ga dokhlayo gangge dokhlai man porang gangge doctor thaka doctor thangman pore hangke thai porikha rokhage hangke kidney nosto honi saw sabasa doctor sawta boron doctor khumulungni kherang bani ta koi mas roka khnani na bo kidney nosto mani 4 mas rong khana agi ning tam khlai khaya kono chamani nung mane datu ya thang chuak rok nung ya thang bo ma hai agi kono dra angko nisa jati ro use da khai kon phun chaya ang kwai hada kono phun chaya na kon phun chaya tomong samong no ba hengo na tomong sam hato cha ma haike angi thakata nin bong tamo ya piri de broma ha ya piri de broma nin boys busirong khna 28 matra ta sikuna busa khoro busu masa chala da bere chala abon pore hangang ke dialysis khadi hini chawo gangge jeng dialysis ang kiriwu dialysis khajagliya tabo gangge 8-12 rok khana GBO khlai tongta na GBO khai jongo boro naje kinang ke ang naje kha ago tolo naje kha 2 bar age kolkata thangka ge kolkata bo dialysis no khadi hini chawo gangge senga jaga rangkari ni bagai khaimaliya o jaga ma khaibe ke GBO kolkata khawai sipan dialysis khaimaliya khaimaliya dialysis khagi hamna hinda san tamo borok hangke to sawo dialysis khaige hangke to ko mena hini chawo hamchoki thangna hin cheta o kolkata ni bo hospital thang sabai thang Fortis hospital an session main thang sabo or najagi di ni saka aro hangke to buko wansa khoroksa sawo aro hangko abo hospital ka hamar thari ni sawo ka sang aro thangkata rang busuk bai khesar thangmon ke thangkana 50 rok 50 lakh 50,000 tambai thang train bai thango thangporo ke haipro train bai na phaiporo hangke phulai bai ha kya sori bari oi
Kolkata thangmani orkhe tamni sairo hor. Aro kitinik duita nosto ni sabo ke dialysis nangnai ni sabo aran doctor. Ke dialysis bo khaijak ya kirija ga apro sing khailiya ke nogo phek tu phikata. Bo kirija wa apro ke rang ro bo soding thangka rang bo gri nairi maliya ke aro rang kabang nauta. Ita khetam khlainai. Ta bo ke to je doctor samani no khai tongo mane dialysis khaiding ke khaika ke aro lasuding ke ta lasuna te bro saptao duibar lasuding sab dialysis khainani. Jibi bota. Ane ang sajungno bahke ang bachiri manakha lokuntini ang coba sunayu hamri damano mangalkha lokoro kisa coba tu khaibai jadi rang ri rok bo kerikha naibe suka bu michi musuk bebang pai bekha rong ni bu parabai suka rang ri kerikha lokuntini ang coba sunayu kisa anang sajungno bachiri nambagai an bojungno ang belakhono hamjago bonang tase khab khairogo boni je rogi rongno nugui oko tako bukhorong nang yak jur khayo jotono norong lukorong nai tong hang ke biruno nanye oko kharok man tong hang ke jotono kisemisa suba jadi angle belakhono bini bagai kha khamui tong bono nugunye oko sung tako bukhorong bo joton suba lai tongo hapano se bono kaham ke sung tubu de mano maya kaham ke oko basiri yom hairok anthani asung ang lukorong no koyo যখন বসাবো মাসা শ্বশুরক ani bu sabri bu kore ani bu sa hamjung ron na ani bu sabri hine yang tong mani boso bini bu masa শ্বশুরক bono khairugui kulmalia ang bisin pibo rangri kore boba hani bini busabo naikha anang phayung mo naikha khetorok bo phali naikha jaga jumi rok phali naikha o garnogo busarok bo anang banya sabo gari rok tongja jawagi gari rok sogui tongja jaw boso gari guru sose kochok baikha sabo kungsa pansi korikha ang saje nung ama hayung man salai ang phanung khaisa khamo ang nimpi phano nimpi thiye norok basidi ang sajuk ang la bakhagele soga bakhatongui bo yakchu ye sajunga baki hamri masina ang sajunga ang masikono ang saje norok thiya kare ang phang thiya no tab norok bachi nabo norok nin busabti rok kam kreng khala ye sajagai hunjagai tongbaje ang stheye mosangkha ang thangi mosangkha norok la hagi mosangye ko busabo masa sosuro tabo se tangi chana ni jora tei jana ni jora nukung mairang khala i chana ni jora norok ba baki ma hayungi hamnang ko ba sajungma ang ni pile yakju ya bakasmi se gele doju ang saje ang sthenya moso nin bodlang to no ama hagi nosto khaya moso ya ang Obai khane bin charai khorok sabo tongo noro jaga phainang kangke mo jompu area ga narayan khamar para ni phaikan bini bumung kangka yapiri de borma busani bumungke bono parawong kangka dinang ni nongo asol kangka budu kumar de borma omok to sini bukhok yapiri de borma bisike porbo taka jolan dani jompu jole area ang bono tini khobar mani hamya naina phaimani no inke bot prai 4 mas hai uporong khana ke borok Kolkata rok thangai naijogui nai tagbini kidney kaini no nostong khani sairo jaka ke borok tabo Agartala rok thakai dialysis rok khaijaka ke tabuk borok sapta baisa thangai nai khaijana nang ke borok ni rang puisa kheto jomi tomorok bor beng phali nai bekha ke sungbo tabuk sini bisini ngai ba personal ngai sobalanya ni no kok salai tongo ke haipano tabuk borok bini busayagi raborok rabo ke otorok soichai tamun otorok ma phalka ke raborok ma phalbai kya ke tab khok sapang krei kang nijibo bongno subanai ke sini bisini go jang salai nai subalai je mansak kang lokorok no koine musongo jehetu abo ang saisung subama ba jang khorsa subama bangya je hamjak tonglai khajena takte boksong borna khoksa khongni je manmani borok ne Google Pay te jang soba laikhang ke ba bino kidney hamyang mano borok rang puisa rok jodi sobai mankhang ke ba hamui mano alba gang ani parani ngai ba ani bukhungni gang norok jotono no yak jor khlainai koijao kisa borno please subadi bini busabo sarai khasiya deli kabui kui tongo ge tawsin boko korok sai malia ge kok sana ke no lengleng thango ke borok tabo
tamnai dialysis agotala thangi khaina bong gari bara boy paibai so kari suka abon bagai sing ang tei norm thani o amon koijao ta kisa borno please suba jabai di ge khan takte buksang norok bono subana musong khai boni direct o Google Pay engkang khai bini busai ni awo khai bini logi song inaro arabo direct subai mano ke phaibu subai phai mano ke tinin bagi sanglai chenai jotonan hambai